Kuv tus me ntxhais mob mob tes ces yog tus no na. Ntxim hlub tshaj plaws li os. Sab tes mob tshaj plaws tab sis nws kiab tshaj plaws li thiab. Nws noj txiv lauj, ua si tej ces muab ib sab tes ua hauj lwm nkaus xwb es nws tsis pom qab ua cas li os. Yog leej twg pom no ces pab hlub na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Los av lawm os me ntxhais, los av lawm os. Tus me iab lub qaus los av lawm os. Mob tes tshaj plaws li os, tsis pom qab ua cas li os. Hais rau tej qub phooj ywg uas thiab tej kwv tij neej tsa uas ib txwm kuv tau pab nej dhau los lawm na, ntawm no kuv yog, yog nej nco qab tau tus neeg pab nej hu ua Tub Lis Vwj no ces yog kuv na, es kuv tus me ntxhais mob mob tes heev li. Yog nej pom qhov no lawm nej ho xav txog txoj kev sib pab hais tias kuv tau pab cawm nej txoj sia thiab pab tiv thaiv nej los yog nraws nej li teeb meem txhua txhua zaus thaum nej muaj teeb meem li yav dhau los thaum kuv tseem yog hluas nraug ntawd kuv tau pab nej coob leej ntau tus los lawm thiab. Es nej pom qhov no ces yog kuv tus me ntxhais nws mob mob tes li no. Es thov nej sawv daws ho xav tias peb ua neeg nyob, txhua leej txhua tus yeej xav rau txoj zoo, xav txoj kev thaj yeeb nyab xeeb, tiam sis ib leeg muaj ib txoj kev nyuaj, ib leeg muaj ib zaug nyuaj tshaj plaws nyob rau nyias lub neej na. Ntawm no yog kuv tus me ntxhais. Yog nej pom tias kuv tus me ntxhais no nws sab tes mob mob li no, nej ho nco txog peb txoj kev sib hlub sib pab thiab txoj kev sib cawm dhau los, nej pom lawm no los tus paub saib ua neeb ua yaig saib li cas los ho pab saib pub rau thiab, tus ho paub tshuaj li cas pab qhia qhia rau na. Es kuv mam li ho nrhiav rau thiab, ho tus ho muaj dej siab pab li cas no los ho pab dej siab rau kuv, yuav coj kuv tus me ntxhais no mus kho rau Nyab Laj teb lub 5 hlis vas thib 10 tom ntej no na, tsoom phooj ywg sawv daws, thiab hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, nej leej twg ho muaj lub siab hlub thiab kuv tus me ntxhais no thiab no los nej sawv daws ho pab, tus paub tshuaj kuj pab qhia tshuaj, tus paub saib yaig li cas los kuj saib pab rau thiab nawb. Tus ho muaj dej siab yuav pab li cas rau kuv mus kho kuv tus me ntxhais hnub puav tom ntej no los nej kuj ho pab dej siab rau kuv kho kuv tus me ntxhais no thiab nawb. Nws mob nws txhais tes tshaj plaws li nawb. Hais txog kev muab tshuaj ntsuab thiab ua neeb yaig saib yaig, fiv khawv koob txhua yam no ces ua kawg tswv yim lawm thiab nawb. Ntawm kuv raws li qhov kuv tau nrhiav tau ua tau pab rau kuv tus ntxhais no na nawb. Hoo maum Nplog no ces lawv tsis kam kho lawm na, lawv kom mus Nyab Laj lawm xwb no. Ces yuav npaj mus Nyab Laj hnub puav no, nom tswv qhib kev qhib daj ces yuav mus Nyab Laj lawm xwb os. Mob mob sab tes ntxim hlub kawg li, tsis paub tias xyov yog mob li cas li na.